Kia ora nō tātou. Welcome to Te Whiti Tuaono. I will take you through the sentences and then we will go through and translate. Homai ki ahau, pass to me, hoatu ki a ia, give to him or her. Hoatu ki a Hone, give to John. Ka pai, whakarongo mai. Homai ki ahau e rua o ngā āporo whero me e rua o ngā panana kōwhai. Homai ki ahau e rua o ngā āporo whero me e rua o ngā panana kōwhai. Give to me two of the red apples and two of the yellow bananas. Hoatu ki a Hone e rima o ngā pāua me kōtahi te koura. Hoatu ki a Hone e rima o ngā pāua me kōtahi te koura. Give to Hone five of the pāua and one koura. Haere tonu tātou, let's carry on. Homai ki ahau. Homai ki ahau te rewana me ngā āporo. Homai ki ahau te rewana me ngā āporo. Give to me the rewana bread and the apples. Hoatu ki a Roimata te pene me ngā pepa. Hoatu ki a Roimata te pene me ngā pepa. Give to Roimata the pen and the paper. Moving on, whiti tuawhitu, tētahi, ētahi. Tangohia tētahi o ngā āporo. Tangohia tētahi o ngā āporo. Pick up one of the apples. Waihotia ētahi o ngā panana me tētahi o ngā āporo. Waihotia ētahi o ngā panana me tētahi o ngā āporo. Leave some of the bananas and one of the apples. Whakahokia e rua o ngā rōpere me ētahi o ngā pipi. Whakahokia e rua o ngā rōpere me ētahi o ngā pipi. Return, put back two of the strawberries and some of the pipis. Homai ki a au ētahi o ngā pipi, me hoatu tētahi o ngā koura ki a ia. Homai ki au ētahi o ngā pipi, me hoatu tētahi o ngā koura ki a ia. Give me some of the pipis and give one of the koura to him. Hoatu e rua o ngā rēwana ki a Roimata, me hōmai ētahi o ngā rōpere. Hoatu e rua o ngā rēwana ki a Roimata, me hōmai ētahi o ngā rōpere. Give two of the rewana to Roimata and give me some of the strawberries. Ka pai, haere tonu tātou. Let's move on. Okay, ngā tai. As we have here, a few examples of the colours. You can go through this part in your own time and pick which colour you would like to use and there are three examples of the colour for some of these colours. For an example, karera, rito, kākāriki. Nō reira e hoa mā, kua mutu ngā kōrero mō tēnei wā, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora anō tātou katoa.